bakunzi ba Heritage TV ndabaramukije kaze cyane mu kiganiro c'abana c'uyu munsi wa gatandatu igihe c'isa 12 n'igice zo ku mugoroba misi yose gushika isaha 1 y'ijoro. Kaze cyane rero aba mama, abana, aba papa mwese ndabahaye ikaze ntimuvane natwe muri kino kiganiro. Kiganiro rero sindi jenyene harige n'abampora ndi jenyene ndi kumwe n'abana ndi kumwe n'abavyeyi. Nuno munsi sindi jenyene, uno munsi sindi jenyene ndi kumwe mbega n'umuki. Tumubwira yidondore kugira ngo tumumenye. Ndi muvyeyi nitwa Ndayishimiye Bertrand. Nkaba mfise umudamu umwe n'abana babiri. Hama nkaba nkorera Imana kandi nkaba ndayikunda gose. Wow. Yego. Mwamwumvise rero mu bisanzwe yaje nk'umuvyeyi. Nkuko ndiko ndabivuga ati abavyeyi ntimuvane natwe mubona ko turi kumwe n'umuvyeyi. Ego mbega abana bitwa gutega muvyeyi. Umwana mukuru yitwa Doxa. Bisigura ubwiza bw'Imana. Umwana wa kabiri yitwa Caris bisigura ubuntu bw'Imana. Wow. Tuvuga Papa Doxa? Yego Papa Doxa. Tuvuge Papa Doxa canke Bertrand? Navuga Papa Doxa ni sawa. Tuvuge Papa Doxa ko yari umuvyeyi. Yego. Se turavuga Papa Doxa. Nawe mama buntu uri kuradukurikirana. Mama Glory mwese kaze cyane. Mumfashe guha kaze Papa Doxa. Ego Papa Doxa uyu munsi igituma turi mu kiganiro twagutuye mu kiganiro c'abana turashaka kuganira kubijanye indero y'abana. Ego kandi twagutumiye tuzi ko ufite byinshi uhava ushikiriza bariko bakurikirana iki kiganiro kandi twizera ko biza gufasha cyane cyane abavyeyi kugira ngo bashobore kubifashisha abana na kare indero y'abana ibazwa abavyeyi. Ego tudatevye rero kuri sujet y'uno munsi dushaka kuvuga ku indero y'abana. Ariko imbere ko tubivuga ko ni vyiza ko abari kwa dukurikirana bamenya mbega indero mu bisanzwe niki. Ego indero wobisigura gute? Murakoze cyane kukibazo meje kumbaza ati indero bisigura iki? Kuko imbere yuko umuntu ashobora kuba mu kintu kanaka nuko abatahu insiguro yacu. Kenshi n'igiti musanga haba ibibazo bitandukanye nuko kenshi umuntu adusanga adafite insiguro y'ico kintu cari ico mugaye umuntu anotse insiguro y'ikintu ugasanga arashoboye kugenderamo neza cyo gukora neza. Iyo ariko aravuga indero nakaryo umuntu ahabwa kugira ngo ashobore kuzana impinduka mu buzima bw'undi muntu. Ishino kwita guhindura inyifato y'umuntu canke imibereho yiwe ugasanga uwo muntu abayeho mu buryo bwo mani majambo nkoresha igifaransa ni guforma cyangwa gufasona caractère y'umuntu cyangwa comportement yiwe igafata umurongo mwiza. Ishino kwita indero. Pour dire que ikifata umurongo wowe ushaka ko uwo muntu uri kurahiyo ndero afata. Ego mani majambo urumva ko haba hari abantu babiri haba hari uwutanga hakaba n'uwakira. Rero ko tuvuga indero y'abana nahano ushaka nkahera mu rugo hariyo uwutanga iyo ndero hakaba n'umwana aza kwakira iyo ndero. Mu yandi majambo umuvyeyi ikintu akorera umwana aramuha kino kwita ama valeur, aramutransmettre ama valeur, aramuha ibyankenegwa, aramuha ubumenyi kanaka, aramwigisha umwana kakira gutahura kanaka cyangwa kakira ubumenyi kanaka bifatanye n'ukuntu umuvyeyi atahura canke yifuza ko umwana we amera. Ndashaka kubaha akarero gasanzwe sinzi ko mubona yuravye nk'igiti. Igiti umuntu azi ivy'ubuhinga arashaka kugikuramo umuvyeyi ahetse umwana canke ahikuramo ikindi kintu. Abantu ariko arabona igiti bakibona nk'igiti gusa. Muga hari uwundi muntu yaravye igiti abona mu kindi kintu abandi bantu ateko arabonamo. Rero umuvyeyi nuko bimeze. Umwana muri windani hari ibintu Imana imubonamo. Hari ukuntu Imana imushaka. Ndashaka kubaha akarero gasanzwe iyo umwana avutse Imana iramubona nk'umukinyi muri kazoza. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ivuga ibyiherezo ku ntango. Iyo umuntu aje hano ku isi abaje gushitsa umugambi w'Imana. Iyo ubonye umwana avutse arashaka kuzoba umukinyi w'umwana. Arashaka kuzoba umu businessman akomeye cyane. Arashaka kuzoba umukuru w'igihugu canke umukozi w'Imana kanaka. Rero igihe Imana imubonye ibimubonamo vyose. Cyo gituma kuvyekera imiye ngo ntarakumira mu ndamo wawe nenda kuzi kandi naragutubanije ngo umuvugishwe. Bisigura iki?
atarabumba mu ndama wiwe hari ukuntu Imana yamubona nk'umuvugishwa umugabo iyo umuvyeyi agiye gufasha kurera uwo mwana afata bya bintu Imana imubonamo akabigaragaza nico bita mani majambo ujya kwedika suguha kenshi abantu babona nko guha umuntu ikintu ariko nugukabura ibintu biri mu muntu bikaza kumugaragara hari ubutunzi buri muri twe bw'indani ifore ko tubwizana kumugaragara bukagaragara abantu bose nico bita kwedika na hantu jewe nk'umuvyeyi mpa ikintu umwana wanje igaca active icyo Imana yamushizemo yakize kumugaragara tukiringaho nyene uruvuze ngo hari igihe umuvyeyi ategerezwa kuha umwana igicapo Imana imubonamo gute none umuvyeyi mbega yomenya gute ico gicapo Imana ibonamwo umwana ego murakoze cyane ati ni gute umuvyeyi ashobora kumenya igicapo Imana ibona ku mwana burya umuvyeyi Imana ibaramuhaye capacity yo kubona no kumenya ibyo n'umwana wiwe kuko Imana ikujeje ikintu ibaragusigiye ico kintu kugira ngo ushobore kugikora neza canke ibaraguhaye cino kwita ubumenyi kanaka canke ugutahura kanaka canke ukumva kanaka canke kurongoka kanaka ku kintu kanaka Imana ibaraguhaye naho uri nk'umurongozi Imana abantu yaguhaye irongora ibaraguhaye ngo kubarongora neza canke kumenya ivyabo ukamenya n'ukuntu batwara rero nk'umwana nk'umuvyeyi yavyaye umwana hari capacity Imana yamuhaye hari ubushobozi Imana yamuhaye bwo gushobora kumenya ati umwana wanje ndiko ndamwitegereza ndabona uwo mwana wanje akunda ibi nibi ndabona uwo mwana wanje burya Imana iri kimutwara muri no nzira nahantu muvyagira iryo jisho canke iyo sensibilité yo kumva umurongo Imana ikitwara mu mwana wiwe ivyo birashobora guca mu kubona umwana wawe ibintu akunda ca kuntu yigenza hari naho biva kuri we gusa ugasanga ni n'abakwegereye canke ababanyi canke inshuti n'abagenzi aho ushaka kubona umwana wawe ati umwana wawe turamubona turabona uwo mwana azovamo ikiniki inyi mwene majambo umuvyeyi arafise iyo capacité yo kwinterpreta umwana wica azovamo bivanye n'ukuntu umwana yigenza bivanye n'ukuntu ivyo umwana akunda bivanye n'ukuntu umwana ivyo yamamwo canke ivyo ashite ku mutima cane umuvyeyi agacamenya ati ndabona umwana wanje kaja muri no nzira buke nico gituma abavyeyi kenshi hari igihe baba bahari umengo nukugaburira gusa abana babo cyo kwambika abana babo ariko birarengeye ivyo onye aho umuvyeyi anasenga akamenya umugambi Imana ku mwana wiwe canke akiga umwana we buke gutyo onye azogenda aramenya ati umwana ningahe Imana mushaka urumva umuvyeyi afite iyo capacité burya Imana yaguhaye ikintu yaguha na capacité yo kwinterpreta ibyo nico kintu urumva rero biroshe cyane none vy'ukuri dushaka kumenya ariko twumvise ko ngerageje kumviriza numvise ko kugira ngo umuvyeyi amenye ingena ashobora kurera umwana wiwe avoma igicapo Imana imufiseko ariko none dusigurire neza shaka mudusigurire vy'ukuri Imana icivuga ku bijanye n'indero murakoze cyane reka twifashishe umurongo w'ijambo ry'Imana gutyo bica vyoroha kugira ngo bashobore kubitabura ariko bakurikirana turabe ijambo ry'Imana riri mu migani igice ca 22 umurongo wa 6 toza umwana indero akwiye kwamana azorinda saza atarayivamo semo ka imigani 22:6 ngo toza umwana indero akwiye kwamana azorinda saza atarayivamo toza umwana indero akwiye kwamana ntibavuze ngo toza indero umuntu akuze toza indero umwana akwiye kwamana bisigura iki inshuro kwita umwanya abavyeyi hari igihe usanga mu kubaho k'umuntu hari biringo by'ubuzima baho hari igihe umuntu aba ari umwana muga hano bavuze ngo toza umwana indero akwiye kwamana burya anye umwana ashobora kwamana indero muga iyo ndero zo kwamana ifo kuba wayimutoje cyikanje kintu mu gifaransa bango instruire l'enfant selon la voie qu'il doit suivre hari cyo bita instruction hano havye ngo toza indero umwana akwiye kwamana rero burya anye ikimbiro c'Imana kujana n'indero ibona abavyeyi bariko baratoza indero abana babo kandi iyo ndero ni indero bakwiye kwamana bisigura iki hacagaruka ivabona kuta former iyo abantu bagiye muri formation uko bindiye muri formation ntibasohoka kuko bari bameze iyo bagiye muri formation hariyo ivyimviro kanaka bakora muri formation hariho caractère kanaka bakora muri formation hariho comportement kanaka bakora muri formation mude murabe
iyo bagiye nko mu gisoda abantu mu gipolisi barabaforoma uko wahora wiyumvira icyo no kwita ubusivile burakuvamo ugaca uhinduka nyine umusoda nyene kubera ikibagiye muri formation so ni nk'abantu bagenda ama formation ma conference cyangwa handi hantu hanze uko ugenda wiyumvira se ugaruka wiyumvira hariyo ubwenge uhakura n'ugutabura kanaka cyangwa kubona kanaka ukuranga aho hantu rero abavyeyi barafite iresponsabilité yo guforma abana babo kandi nasanze ikintu kimwe burya abana barigira ku bavyeyi ico ubwiye umwana acibagira je murandaba nk'umwana yenda bamubwiye ikintu aca gifata ugasanga mu mwanya muto aguma kivuga kandi ashaka kucibagira kandi ugasanga ico umujije ntagisubiriye kugira bati papa yambujije kiya kintu rero bisigura iki abavyeyi sabo kugaburira gusa abana naco ni ikintu ciza cyane kubambika ariko nabo guforma abana babo hano havuze gutya anya toza umwana indira kuye kwamana azorinda satarayivamo mu gifaransa bavuga ngo instruire l'enfant c'est la voie qu'il doit suivre car il sera grand innocent détournera pas bisigura iki umwana wese arafise inzira kuye gufata kuko abana bose baratandukanye sero igicapo c'Imana ku mwana wese umwana wese arafite c'Imana mushakako n'itimuhamagara hano kwisi rero nk'umuvyeyi umaze kubona akarere Imana kiramagara umwana wawe ucumwigisha nibyo indero ni sawa kandi ukamwigisha ibifatanye na kakarere Imana kiramuhamagaramo niyamara gukura ntazova muri iyo nzira igituma benshi usanga byabananiye nuko usanga abavyeyi batigeze bafata umwanya wo gutoza indero abana babo ndashaka guhakarira gasanzwe muri Bibiliya nyene aha muri Samuel wa mbere igice ca kabiri umurongo wa 26 hava bucya anya ariko uwo mwana Samuel akomeza gukura no gushimwa n'uhoraho n'abantu ariko uwo mwana Samuel akomeza gukura no gushimwa n'Imana abantu bisigura iki Samuel yararezwe arakura aguma ashimwa n'Imana abantu bisigura iki baramwigishije kubaha Imana aca kurira mu nzira yo kubaha Imana aca shimwa n'Imana icya kabiri gushimwa n'abantu baramwigishije konoha abantu kuko bujyanye cyo nita gushimwa cya favere imbere y'abantu favere nivyo twarayihawe muri Kristo Yesu ariko favere iraba active iragaragara abantu bose gute irakabugwa gute igihe wigisha cyo kwita principe yo kubaha abantu aho ubaha abantu bose umuntu wese umwubashe burya umutima we ubuheje kugura ku bwawe iyo utagize no kwita kudezono abantu kono abantu burya abantu baragukunda bacugira faveur imbere yabo rero Samuel yarashoye kwigishwa kubaha Imana acagira favor imbere y'Imana kandi yarashoye kwigishwa kubaha abantu acagira faveur imbere y'abantu byavuye he byavuye uko kuntu yagiraregwa buke acakura mu buntu bw'Imana rero n'abavyeyi bavyumve neza mu mwanya yuko abana babo borengera gusa no kubambika cyo kubagaburira ariko baha no kwita les valeurs z'ubwami bw'Imana bakabigisha ubwenge bw'Imana bakabumenye bw'ijambo ry'Imana bakabigisha gutahura ubuzima ukuntu bumeze bakabigisha inzira z'Imana abo bana yamara gukura ico umuvyeyi yamwigishije naho azoba yarakuze uwo mwana ashobora kwitakaza benshi gituma usanga batabiri no munsi abavyeyi gasanga bari kubariganira ntibigeze bafata umwana avutse ni ngabiri Imana iguhaye muga iyo ngabiri Imana iguhaye irakeneye kuyigisha inzira zo uhoraho kugira uwo mwana yamara gukura ntaza kuri ibyo ashaka cyangwa abagenzi bashaka ariko azagendere muri yanzira Imana yamuhamagara ico gutaha hayisite ndashaka guhakarira ko umuntu wo muri Bibiliya yitwa Dawidi bamuzi nk'umuntu akomeye cyane ijambo ry'Imana rivuga mu vyakoze intuba ngo Dawidi mu gihe ciwe yakoze ivyo Imana ishaka mu gihe ciwe bwikura wa Dawidi hanze yashoye kuresisa ivy'intambara yashoye kugwana intambara resisa hanze baramubona nk'umuntu yarishije cyane gose ariko bwikura mu rugo rwiwe yarananiwe raba umwana we Absalomu yakoze amagafa akomeye cyane raba Salomo igihe Imana yamubwiye ati Salomo nzoguha ubwenge nivyo utansabye guha uzoronka ubutunzi umuntu akomeye cyane cyo ati kandi guha kuramba niwagenda mu vyagezwe byanje ukikura ba Dawidi yagene mu vyagezwe by'uhoraho ariko Salomo ntiyagene mu vyagezwe by'uhoraho kubera iki Imana yabuje abisire kurongora mu banyamahanga nawe ashaka kurongora mu banyamahanga kazinye acasenga ibigwamana byabo so urumva umuntu agiye kurongora abagore benshi akisanga asigasenga ibigwamana sinzira y'Imana yari atakaje inzira y'Imana yogenda mu vyagezwe by'uhoraho ko mu vyagezwe harimo ikintu cyo kutasenga Imana z'abanyamahanga nawe yarongoye abanyamahanga kandi ashaka gusenga Imana zabo so Dawidi nivyo hanze yarashoye kuronka yarashoye kuresisa ariko mu rugo rwiwe harabaye ikibazo gikomeye cyane so rero abavyeyi bofata umwanya nivyo hanze bari gukora ibintu byiza cyane ariko bakagaruka kandi muhira bagafata umwanya ukwiye n'abana babo hako abana baza kwiga ibintu kuri internet bakavyigira hanze reka abavyeyi abo babigisha
kuko abavyeyi nico kibanza Imana yacizeho cyo gutransmettre amavaleur cyangwa ubwenge bw'Imana ku bana babo. Ego musanzwe navuga ngo ni impamvu imwe ca imwe kandi ngerageje kuzumviriza naho kubera iki hariho abavyeyi usanga ko baha indero abana ugasanga afite imyaka nka 10 n'ingahe nk'akarorero gasanga avuga ati ubu rero harageze ko ndamwigisha ibi bega kuko benshi bashavuga ati niho atangwe guca ubwenge burya ndabimwigishije ubu nka mutozi indero kw'imyaka ho hari ico bishobora kumara bega ntihaba hararengerana bo bafise raison. Okay, ubwiye kuraba nkanda wera akaru gasanzwe ko mu Israel. Uruka Yesu aduza 12 Yesu yari mu sinagogi ari kumwe n'abanyabwenge byanditswe. Mugara arabaza ibibazo bikomeye cyane ariko baranira kwishura kwere. Ubwiye kuraba ku myaka 12 babita kiyagiye hari umunsi mukuru waba wita umunsi mukuru w'abana w'ivyagezwe. Bakiyagihe ajya maruwa yose abisire bateza kubahiriza. Nukuvuga abana batangwa kuyabigisha bakiri batoya. Ujya anyukuje imyaka 12 niho hatawo umunsi mukuru w'abana w'ivyagezwe. Bisigura iki bijya vyagezwe bababizi. Nuba kiyagihe bacu basipoza yuko ivyagezwe bizi uko zikosa ushaka kurihanirwa. Ntibatanga kubigisha duza. Batanga kubigisha bakiri batoya. Barabigisha ibijanye n'ivyagezwe. Barabibashiramo indani. Gusa ujya uri umunsi mukuru waho muga w'abana batojwe. Nubwo hagize ikintu kiba warashobora guhanirwa kubera iki wari suppose bavuga ati wewe urazi byagezwe waravyize ko ego ubishitsa rero bisigura iki abavyeyi bagera kurera abana babo cyo kubabwira ibintu bimwe bimwe bafite imyaka 12 13 14 15 ivyo utamubwiye isi hari ibindi yamwigishije we rero uje watevye cyane gose nukwiye gutangura ku myaka 12 ukwiye gutangura kiri umwana mutoya ona avutse umwana mukurikirane bukebuke je ndabizi urazi yuko n'umugore yafise inda ushobora kuvugisha umwana ari mu nda ukamubwira ibintu ukamubwira amajambo ukanamwatura ko amajambo keneye ati umwana zo umunyabwenge umwana zo bigitangaza ku isi umwana zo kubaha Imana abantu bugira ukuravuga uturabe ni y'abavyeyi bagwanye burya umwana ari mu nda arumva ko ari kibazo none iyo ukoze iciza ku mwana wawe ukamuvuga ko amajambo meza ni ikintu ciza iyo avutse ntibiheze iyo avutse ubandanya umwatura ko amajambo meza je nk'umwana ndamwatura ko amajambo meza ntamwatura ko byo nshaka kuza mbwira iyo mvira afite naho bafite 3 mois 2 mois 1 mois uguma umwatura ko amajambo meza mubwira ibintu vyiza gucyo oya afise umwaka hari ibintu vyiza umubwira afise imyaka 2 gucyo comportement yawe ivyo umubwira ujya ikaravyigako rero uhera haga nyine akiri munda avutse bukebuke ugenda bamwigisha ibintu ugenda bavuga ibintu bukebuke ugenda bamwigisha ibintu bukebuke none uwo mwana yakura iyo nzira zoyivamo rero ntakiye kubitangura bakuze kuko umwana yakuze bujyanye televiziyo zomwigisha abagenzi bazomwigisha amarezo zomwigisha ivyo utigeze umwigisha wewe hari izomwigisha rero hari abavyeyi baje guprevent ibintu karamaze kuba bateguta durabona umunsi abana bafite diza usanga bazi ibintu byinshi kurusha abantu bafite 30 bavyigiye he amarezo sosial ashobora kwigisha abantu ivyo utazomwigisha hari ma platform azomwigisha ndavize ahantu hamwe nuvuga ngo iyo myaka bari kubagerageza ko kubigisha ko niyo myaka ahubwo hari hageze ko bagaragaza ivyo babahaye bakira abana ego eka ikiganiro cacu turasigaje iminota mikeya kugira ngo kirangire mugabo twashaka byukuri ugira ijambo rya nyuma kujanye n'umuti wotore gwico kibazo ego mpumbaje umuti wotore gwico kibazo reka nshamo kano kantu kufasha abavyeyi ndababwira n'umuti wotore gwico kibazo hariyo impamvu kanaka zituma haba ayo mahesheke mu ndero y'abana impamvu ya mbere nuko abavyeyi badatanga ico kiye gutanga ndibuka umunsi umwe Petero na Yohana bagiye ku rushengero bitagwiza bahuye n'umuntu yamugaye arabasaba nkuko yasanzwe asaba ico Petero yati ifede nzabona zofise ariko dufise ndahigwa
haricara muhaye hamara afata kuko arahaguruka hamara tambuka abantu bose babona ko ashaka yatambuka so yavuze ngico mfise ndahiguha abavyeyi hari ikintu bafise mugabo badashobora gutanga ifu kicu kintu Imana yabahaye mu gihe abana baye kandi umenye ko muzobazwa ni responsibility Imana yabahaye kibaho ico Imana yabahaye hama ica kabiri gituma kenshi haba aya mayesheke nuko usanga ico kwita abavyeyi bari okipe cyane hanze bafise akazi kenshi hanze umugani bafise akazi ntibafise umwanya wo kuba muhira cyane rero numva abavyeyi no gati uwo mwanya muri hanze cyane utuma mwibagira cyane umuryango wanyu mugasanga hanze nivyo muri ko muri bakizina nibindi ariko umuryango wanyu ukura sambuka abana banyu ukura sambuka ahubwo numva no babwira ko bogabanya kuba hanze gose bagaha umwanya kandi umuryango wabo kuko kenshi iyo hejeje akazi harabaca bagena mu bari n'ahandi hatandukanye ugasanga nta mwanya bafise w'abana babo bari okipe cyane hanze ugasanga bari kwarica umuryango wabo hama ikindi naco n'igihe usanga n'abantu baba bavyeyi hataragera bisigura nk'abo usanga abakobwa batwaye inda hakiri kare abahungu asanga bateje inda abakobwa hakiri kare ugasanga umwana uwo muntu yari prêt ntiyarafise psychologiquement ntiyariteguye kurera umwana ugasanga abana barabaye victime rero nasaba abakobwa bakiri bato n'abahungu yuko borindira igihe cyabo kagera icanyuma novuga kuri kino kintu amasheke kenshi ahantu haba n'abana banka kwakira impanuro z'abavyeyi babo niho zikomeye cyane umuvyeyi yaguhanuye akina impanuro yiwe n'amakonse yava ku Mana yakire ejo bizogenda neza hamvuze ati none nakaye kajambo ucurangiriza ko nk'umuti wotanga umuti notanga nishino kwita ishengero ryo fata ikibanza cyajo cyo kwigisha ibijanye no kurera abana kenshi barabigisha ibyampwemu yera bakabigisha kuntu bo konkehisa isi n'ibindi bitandukanye ariko nashaka gutumira abakozi b'Imana n'abavyeyi ko ndaze kwamukana benshi bari n'abasanga bakijijwe yuko boshaho uwo mwanya wo kwigisha abavyeyi n'abakiri batoyi ukuntu iyo bagera gukura bazorera abana babo bakigisha n'abavyeyi ukuntu borera abana babo rero numva iyo platform yo haba yo kwigisha ibijanye n'indero y'abana gutyo onye niyo twabarira bakiri batoyi tukabimenya abavyeyi bagiye kwinjira abakiri batozo kwinjira mu mariage bakaba bizi none munsi abagize mu mariage bakaca babimenyera ugasanga gutyo onye turiko turarera ugwaruka cyane turiko turahagurutsa abana ejo bazaba abana dushobora kuryohererwa n'igihugu karyohererwa yego turashimiye cyane Papa Dogs turashimiye cyane kuri ibintu mutubwiye abavyeyi muri ko baradukurikirana nizere yuko ibi bintu bikomeye cyane jewe numvise bikomeye gose nuko gusa umwanya utujanye nizere ko tuzohava tubasubira kubatumira mu kiganiro muzotwitaba niho nzoba ndivura murakoze cyane aratwemereye kuzobandanya tuganiriza afise byinshi cyane kandi natwe twafise byinshi byo kumubaza kugira ngo abana by'ukuri bashobore gukurira muri miliye nziza bashobore gukurana yandero batozwa bakira abana kugira ngo bazorinde basaza bakirimo jewe sinari nzi yuko vyoshoboka yuko umuhaye iyo ndero vyoshoboka neza yuko iyo ndero nyene azoyigumana mugabo burya numvise ko bishoboka kandi ko ari ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana n'ukuri kandi Yesu biragaragara yuko yashoboye kubikurana rero no kuri abandi no kubandi bana birashoboka cyane reka tubashimire abariko baradukurikirana tubatumira mu kiganiro c'ubutaha nizere ko bino byabafashije kandi nibizokurikira navyo nyene bizobafasha kugira ngo abana by'ukuri bashobore gukura ari abana beza bashimwa n'Imana kandi bashimwa n'abantu kare tubasezere mwarahezagiwe cyane mashobora gukurikirana kuri YouTube kuri Heritage TV Burundi Heritage TV Burundi muzogisangako umwanya wose muzoba mugikenereye turabasezeye cyane twari kumwe na Muco Mazarine